tou lé zour anlèr la. Mé alon dékouv Sin-Dni in not fason, èk son spiritualité, la kréativité son bann zartis, èk son bann zabitan. Promié moun nou sa oir, lé poèt, ékrivin, li désine, li dans, é li lé profésèr kréol. Anou asiz in pé koté la fak èk Francky Laurette. Soman sa, sak mi voulé dir. La pa bezoin vokabilèr Babilone dan lo kèr nou la prémayé. La pa bezoin politik, ékonomik, ni siantifik dan nout lang. Lès ali plané natirèl. Lès ali koulé a mon moman. Tout le konsèp, sé alé déor. É moin, moin té voulé, moin té konpran pa poukosa té vé bat amoin déor. Donk, moin la touzour shoizi mon bann parkour par rapor le fèt i gingn fé La Rényon. Pou moin, si moin té sava, moin té pèrd in bout. Moin té par, ne serait-ce moin té par in an la, bin, pandan in an la, si moin té rès isi, mon rasine té gingn alé ankor pli loin. Kan moin ariv la fak, moin fé in spèktak poèm. Moin néna in profésèr, i apèl Karpana Marimoutou. É a la fin, li di amoin, li di konmsa, lé gayar, tout fé, mé akoz ou ékri pa kréol ? É fransman, le késtion lavé zamé pasé dan mon tèt ke moin té pouvé ékrir an kréol. Moin té ékout Daniel Waro, moin té ékout Baster, moin té ékout Ziskakan, an mèm tan moin té ékout NTM, é moin té lir Musset, Verlaine, bann zafèr konmsa. La demoun la ékri la mark amoin. Mé mi ékri pa par rapor a zot. Mé na bann tèks mi èm. Donk, kom mi èm lir, na bann tèks mi èm. Mé sé pa sa i inspir amoin. Sak i inspir amoin, sé plis le plézir. Shak ané, néna de plis an plis zélèv i shoizi kréol. Donk, a in moman doné, la, i gingn pi dir demoun i vé pa. Demoun i vé zot. Demoun i vé, demoun i rod. É demoun i koné pa ousa i gingn trapé. Bin, ousa i gingn trapé, i gingn trapé kan ou lé kolèz, lisé, dan lopsion kréol. É apré, si ou vé, ou gingn a la fak ou tousala. Ou aprann la lang, la gramèr, mé sirtou, ou na rézon, na tout le koté istoir, kiltir, tout lé sistèm kiltirèl, bin, tout sak i lé séga maloya, ke pa moin, la kuizine, mèm la zéolozi, si ou vé, la nésans de lil, la kréolizasion mizikal, la kréolizasion litérèr, la kréolizasion linguistik, bonpé zafèr. Kosa i lé. Kosa i lé é koman la spasé pou tout bann zil kréol. Koman la relizion i may La Rényon, koman i sfé, ou gingn suiv dé relizion, ou gingn suiv dé, troi relizion, oubien mèm dan le relizion ou suiv, soi-dizan katolik ou soi-dizan sesi, sela, bin, na bann zafèr lot koté, la fini, la rantré, la mayé, la aranzé. É na poin pèrsone, sinon le profésèr kréol, i okip fé konèt sa. Donk, kom mi ansègn le kréol, na poin méyèr plas pou moin. Bin, an fèt, na poin bonpé demoun i koné, mé nana in lisans kréol, nana in master kréol. I devré avoir a l'ESPE in master ansègnman kréol osi, malgré, bin, na la pa rouvèr. La di na poin demoun. Moin, mi pans pa na poin demoun. Mi pans, bin, i fé pa konèt anou ke le zafèr i égzis, i anparl pa ditou. Mé ou pé toutafé, a partir la lisans, shoizi in filièr kréol é alé dedan ziska doktora. In ti pansé pou défin Sudel Flumar, la fé konèt anou tout se bann zistoir la. Pou moin, na in manièr kréol voir le monn, viv le monn, dan ninport kèl fami. Nana in mémoir kolèktiv, nana in manièr pansé, in manièr voir La Rényon. Bann zélèv katrièm, troizièm, ke i ansort pa zot dan lékol. Avèk zot, mi aprann in bonpé zafèr. Zot manièr koz kréol lé plis kréol ke la mièn. Zot manièr viv, zot, ouais, lé kom in rézistans natirèl é in lafirmasion, sak nou lé. Donk, moin, mi anvé pa di, bon, sé marmay la. Ou konm di, sé marmay, i poz amoin bonpé késtion. Parske si li lé kom li lé, é sak mi aprési shé li, sak mi admir, an fèt, sé zistoman parske le fransé ou le kiltir fransé la pa gingn pasé tèr la. I fé ke, voilà, i trouv ankor le zafèr shé li. Sétadir, i fo pa li pèrd sak li nana, mé i fo osi li gingn bèk ayèr. É i fo li gingn an sort ali, si li artrouv ali ninport ousa dan le monn, mèm si zot i rovien pa, i fo zot i gingn anmenn La Rényon èk zot, anmenn anou èk zot. Sétadir, pa partir apré in lavaz de sèrvo. Pa partir vid. Pa partir an dizan, de tout fason, moin té pa rien, navé pa rien, té ala. Non, ou sava, ou koné kisa ou lé, ou koné kosa ou anmenn avèk ou, é kan ou lé laba, ou gingn défann, ou gingn, koman i di, fé valoir. É lèkspresion artistik, sé in moiyin éksprim aou. Ou pé éksprim aou avèk in désin, ou pé éksprim aou avèk in fonnkèr, ou pé éksprim aou avèk la dans. É sa, lé pa rézèrvé, sa. Ninport ki i pé ansèrv la dans. pou dir in afèr, an sèrv in désin pou dir in afèr, an sèrv sesi pou fé in afèr. Kan mi ékri, ou kan mi désine, ou kan mi dans, moin la, i fé plézir amoin. É mi èm zoué avèk sa. Mi èm zoué avèk le mo, mé mi voiyaz dan mon santiman, dan mon sansasion. La dans i fé vib tout out kor. Ou dir ou koz, mé vréman avèk tout out kor. É lé gayar, lé vréman gayar, la dans. Poukosa i fo rakonté ? Parske a la baz, kan mèm, nou lé pa fé pou travayé. Mi kroi pa. Mi kroi pa ke kan nou lé nèt, nou lé fé pou gingn larzan, pou konstrui, pou zafèr. Nou lé fé pou viv é pou aprésié. Donk, viv é aprésié, i vé dir okip anou. Okip anou, i vé dir, bin, très nout shové, mèt makiyaz, fé spor, manzé, alé bingné. Moin, mi oi la vi konmsa, moin. Donk, rakont zistoir. Donk, dir, donk, éshanzé, kominiké, émé. Voilà, la vi, sé sa. Le sistèm, apré, i di, bin, i fo ou travay pou viv. Sé le sistèm. Sé pa la vi. In sèl élan pou mèt tout moun ansanm, pou mèt nou tout anlèr. In sèl élan pou fé tourn la tèr, pou soul lo kèr tout bann nasion. La pa bezoin pousé, ni présé. Lès lélan la ral aou. Lès ali domine aou. Mé kontrol ali touzour. Sinon, pa bès zamé. Kontrol out lélan ziska le dèrnié bout, dèrnié minit. Astèr nou sa oir Jaco Maron, in lartis Francky Laurette la travay avèk. Nou va ékout in pé le son èk li dan son studio. Sitarann l'arivé avèk gran kouto dan la min. Mi koné Sitarann lé mové, Bondié son mèt si la tèr. Lé in ti chill, lé konsantré, mé konsantré demoun si le monn dé zéspri osi, bann zafèr konmsa la, nou néna, sé nout konèksion ant nou, lé fé par rapor a tout in monn spiritièl. Moin té fasiné par sa, ma fé in afèr èk marmit éléktrik. Pa dan in mod nout kiltir lontan, mé plito nout kiltir aktièl de konsomasion. Na plizièr, na bonpé de marmit dedan, é sé sa le mésaz ke lé ankré dan le monn koméla. Si zot i antann in son bizar, éléktro, pou zot sé konmsi, ah, défoi demoun i kroi mèm in gars dayèr la fé sa. Sé isi mèm, sé zis, sé nout manièr de voir. Mi èm retoushé demoun ki ékout pa l'inn ou pa l'ot. Sak i èm pa la mizik La Rényon, mé ki èm éléktro. Mi èmré bonpé ke mon mizik i toush azot pou ke apré zot i sava plis si la mizik La Rényon. É sak i ékout la mizik La Rényon, mé i èm pa ditou éléktro, mi èmré bien fé antann azot mon mizik, ke zot i èm sa, pou k'apré zot i rouv azot osi o mizik élèktronik. Moin la kolaboré avèk Tifoc. Moin la touzour été fasiné par son mizik, lalbom Aniel, moin, sé in sours d'inspirasion. Li, sé in dé pionié de la reshèrsh, on va dir, èkspérimantal, é parske li, dan lavangard, mi trouv, pou la mizik rényoné, koi. Fo le gars i évoli, é i évoli, néna dé shanjman, mi vé dir. Sé pou sa, lé shwèt dékouv, ah, in nouvo gars, la mi dékouv Patrick Manent, é Jean-Marie Barré. Moin, mi égzis par rapor mon rasine, par rapor le lié ousa mi lé, é La Rényon, Sin-Dni. Voilà, mi vé èt koni, si moin lé koni, mi èmré bien èt koni an tan ke mizisien rényoné. Apré, ki di ke sé in èkspérimantatèr élèktronik, in èkspérimantatèr rényoné, alor ke sa mi lé. Moin, mi èm la mizik fé avèk sintétizèr. Mi èm le son, bann boit a ritm, bann zafèr konmsa la. Mi èm bonpé le bann léko, le distorsion. Mé sé pa dé son ki retrouv vréman dan le maloya. Dan lontan, lavé gro téléfone avèk le kadran la. Moin lavé fé in trou dedan, moin lavé soud in jack dan le téléfone. É nou lavé anrozistré bann kominikasion téléfonik. Mi fé de la roshèrsh. É de lamizman. É apré, mi dékouv. Mi anklansh dé shoz é, ah, la, mi trouv in afèr, mi antann toudinkou, ah, néna in afèr i viv. Sak mi èm, sé linsidan, la shoz ki lété pa prévi. Dikou, moin néna dé mashine konmsa de la, la. Sé in éspès distorsion, néna in ta bouton, la, apré, rien lé ékri. Lé pa ékri kosa i sèrv. É ou tourn ali, ou tourn ali, é la, toudinkou, ah, ou dékouv, li fé tèl son, é kan i pas le maloya dedan la, o bout d'in moman, li mèm, li transform. Le son zot i antann la, sé in mizik mi fé avèk sa. Sé in instriman ékspérimantal. Kan ou toush lé born, li fé dé son. Ouais. Tout le bann ti son dedan la. Sa, par égzanp, lé fé dan léspri de modifié, parske sé ke dé branshman ke ou bransh apré, inn si lot, ou bransh, ou konèkt azot selon sak lé prévi ou selon sak lé pa prévi osi. Sa, si ou toush tèr la, ou intèrvien dan le sirkui. Le kor pran par dan le sirkui. Dans maloya, si la pa pèr. É koméla, mi travay si la voi dé poèt, la voi de moun ki koz, bien anrozistré, fé in ta mélanz la voi. Contactez Monsieur Tanjan, célèbre voyant médium. Par ses résultats, il a acquis une grande réputation. Paiement selon vos moyens. J'interviens immédiatement en cas de crise passagère ou du... Justice, la lumière, la beauté, la beauté, la justice, la lumière. É voilà. Ou amiz aou bien, on diré. Ciao. Sa gay amoin nana, sa gay amoin nana. Sa gay amoin nana, sa mon papa li la donn. Bienvenue et au revoir. Merci, au revoir. Ouais, bientôt. I was with William Burroughs when he died, and it was one of the best times I ever had with him. Doing Tibetan Nyingma Buddhist meditation practices, I absorbed his consciousness into my heart. It seemed like a bright white light, blinding but muted. I was the vehicle. Astèr, nou amenn azot dan in landroi ranpli lémosion. Nou suiv Pedro, laò li lé a Guillaume la Montagne, ousa bonpé marmay té anfèrmé pou fé travo forsé. Pedro mèm, zot gardien simetièr koméla. Samaritaine nout kèr. Té, bann moun la, koman i fé pou viv la ? Koman i fé pou rès la ? Rogard bann mir, bon. É sa, sé in ti mir, in. Néna lé pli o ke sa, in. Bin, koman té lété la, alor ? Pans dé zanfan fé sa, dé zanfan de 12 an, de 20 an fé sa. Èske sé bann ti marmay la vréman fé sa ? Okin ékritir, bann ti marmay la, la pa lès rien, té. Si té, la di lès sa. Ah, moin mèm, mi té konmsa, mi té pti, té la, bin, mi té oblizé fé troi ti zafèr pou lésé. Mé i fo fouyé pou konèt. Bin, i di, zavé pi paran, bin, té ravaz la vil, bin, trap azot, bin, la fèrmé, sé tou. La voulu drès azot. É an fin de kont, la di konmsa ke zot té fé ont la vil Sin-Dni. Parske sété limaz de Sin-Dni, Sin-Dni, sété la kapital. Mé sa, sé bann ti moun konmsa, san savat, san rien, bin, té fé ont la kapital. Donk, banna la voulu, huit, tir bann moun la. Fo pini, mèt an landroi, té la, la kash tout tèr la. Poukoi i kash sa ? Pourtan, sé patrimoine. Tèr la té plant, té anvoy Sin-Dni, sété bann marmay té okip sa, mé avan tousala, kisa té okip sa ? Kisa, poukoi zot la mont sa é zordi lès abandoné ? Zot i rouv tout lé sit, sof se sit la. La, nou sava le, lafèr la. Le simitièr, ou koné, mèm marshé. Mi marsh, mi voi in ti landroi, sa fé in ti tan pou gardé, mé mi tonm si bann tonm. Mi di, sé pa posib, koman i pé avoir in simitièr, té la, té. Néna bonpé de simitièr konmsa, La Rényon. Lé zésklav, bin, té bati, té konmsa, té koup aou zorèy, té trouv aou dann boi, ou té sap maron, té ba, ou té vé pi, ou fine gingn tout osman anba. Néna in fos la. La, té dé zésklav, té brilé dedan. Bin, sé la kiltir, sé la vérité. Nou montra zamé bann zarchiv konmsa, nou. Parske sé zarchiv ki déranz. Simitièr la, lé la. Ouais, néna in pano, amoin la mèt le pano. Promié foi ma ni la, mi di, pa normal k'in simitièr, in landroi dan in simitièr lé pa marké simitièr. Néna dé banbou tann ni dsi. Donk le banbou la, Li pran, li pran, li va. Apré la, li va o simitièr, li va pi. Mé tank lo boi la, li rès la, li, ou va oir touzour de boi la. In boi de fèr, in boi i fini pa, koi. Mé rogard la. La ou lé tonm. Na ti tonm, na gran tonm. Sint-Antoine la, li pé pa mèt sa, ma pi romonté. Biensir, la, demoun i vien fé priyèr la. Ou la pa vi lantré ou néna dé zofrann ? La bouzi, lo rom, tout. La Rényon lé manifik, li lé intans. Oui, lé vré, li lé zoli, sa la. Mé kisa la fé santié ? Bann zésklav. Koulèr mon sové, koulèr sové marmay la, koulèr, voilà. Lé konmsa, sé nou mèm la fé sa. Zordi, bin, zot i èksploit sa pou fé de la, voilà, du profi dsi. Sa, sé in patrimoine a mèt dan l'UNESCO. Parske si ou déboiz tout sa la, imazine, na pi de boi tèr la. Koman lété la ? La ou voi vréman tout lé mir lété la. Bann zansèt lété la. La Rényon la konstrui se simitièr, in. Lé sir é sèrtin. Parske avan, simitièr té koman, in ? Maron. Lé fine ankré dan mon kèr, sa va, moin ni touzour été la. Domin osi, bin, ou pé avoir in zanfan, bin, li pé nétoiy la. Moin la touzour di, bon, mon fami, moin, lo zour mi mor la, bin, antèr amoin Tête à Guillaume. Mi préfèr èt la ke èt dan lé ba. Parske na pa tro demoun i rant dan simitièr. Samaritin nout kèr, dan santié Jériko, dan santié Tamatav, larg lo kor an priyèr. Merci. Il n'y a pas de quoi. Ok. Super. C'était un plaisir de faire découvrir ça. En même temps, on retrouve un chien. Bah oui, ma trouv ali, Guillaume. Bah, li non Guillaume. Ah, d'ailleurs, non Guillaume. Ké pa si in moun la zété, si sé la mèm moun. Mé moin la li. Sin-Dni, bonpé kartié la shanzé dopi zané 60. Demoun té rès dan la kaz atèr, la rant dan limèb. Nout mod de vi la shanzé. Nou adapt anou, mé nou oubli pa. Ousa nou lé la, la Coulée Verte, té i apèl Térin Kantin. Navé bonpé fami té i rès la. Koméla, zot i viv dan la sité La Rocade in pé pli o. Alon fé in karé oir azot. La tol i grins for, mé lo van lé bien dou, kom do vin. Solèy la tap dir si lo toi tout la zourné. Erèzman, ti briz la i vien bonèr. I fé méyèr dan lonbraz la kaz. Domin, ma grat bann zèrb la kour. Lès azot pous in pé. Zis mon ti karo, i fo mi sa arozé. Véyé si lo shien la pa tro soté. Bin, banna ti anou Térin Kantin, bin, la fé la, mèt anou la, parske dopi an 1984 oubien 85, konmsa, bin, té bann ti kaz an tol, lavé plizièr fami té viv a koté, é nou té pèy pa rien, an fin de kont. É nou sa rod janblon, gouyav, prine, la fami té soign zanimo, tout, bin, an fin de kont, té, voilà, nou té éré. Té avé tout sak té fo anou. Donk, out bann zanfan lé né La Rocade ? Oui, voilà, bin, banna pa koni Térin Kantin. Ou la rakont azot in ti pé ? Ah oui, mé mi té vé zot té konèt sa, an fin de kont. Té zot té viv sa, ouais. Parske mi èm planté, mi èm soigné, parske Térin Kantin, mi té konmsa. Té plant, mi té soign. Avèk mon granmèr, momon la mont amoin sa, ouais. Bin, sa lé ankor la mèm, in, i oubli pa sa. Térin Kantin, ah, sa té, mi di aou, kan té ariv in ti kominion, in ti batèm, in nafèr konmsa, bin, nou té fé in ti salvèrt, ti salvèrt, tout la fami té donn la min. Bin, apré, lavé zanimo, tout la mèm, nou té tié, nou té an fami, tout té donn la min, bin, té shouèt, in. Sa la, té rish an frui, in. Arèt, anou ankor in ti karo d'boi pou tazantan fé in ti pé manzé dedan, apré sé in ti pé. Ti karo la ansanm. Mé èspèr banna i koup pa, i détrui pa tout, bin, sinon na pi rien. Nou marmay, kosa nora rien, béton, goudron. Ousa lavé piramid invèrsé, lavé in gran shan kann té la, té in propriétèr, si mi koné pa lo non lo moun. Bin, nou té ankor marmay, nou té kas konmsa, té kas, té mèt dan nout min, té asiz sou pié filao, nou té manz. Sa, é té tro korèk. Sé pa fasil imazine Sin-Dni konmsa. Ah, la shanzé, mèm pa an 20 an, la, mèm. 20 an, 25 an, bien shanzé, in. Koman i lé la vi La Rocade, alor ? Non, lé bien, lé korèk. Parske mi di aou, la évolié, la vi la évolié, wa. Lé bien isi, mé solman, i mank anou bonpé zafèr. Mé néna dé troi zafèr tro shèr pou nou, konm dolo, éléktrisité, loiyé. Banna i égzazèr tro. Ou pèy in faktir dolo 180 éro, tro shèr pou nou. 180 éro in faktir dolo, mé banna, konbien moun i pèy konmsa, mé banna va ni rish, banna i gingn dé miliar si nout tèt. Sé in bon ti kartié, gard koman demoun i viv tèr la. I viv bien, na ti marmay, na tout demoun, na prési. Soi nou fé pétank, soi nou zoué, soi nou fé pétank, soi domino, soi nou fé kui manzé, soi la semèn si, plizièr zénérasion, nou sava, nou sa zoué balon, é sa mèm ousa nou té abit avan, Kantin. Konm la, banna fé ti térin. Nou na kat zanfan, nou lé a sis la kaz, mé la vi lé dir kanmèm, in. A sis pèrsone dan la kaz. Mé solman, mi éséy tienbo ansanm. Kan i ariv koman pèrd le, parske mon madam i travay pa, rienk amoin tousèl i travay. Kan i parti le 20 konmsa, i komans ariv in pé dan le rouz. Fo mi zèr pou ariv ziska la fin di moi. Amoin, mi zamé voiyazé, mi na 40 an, mi zamé voiyazé. Mé ma fine fé plézir mon marmay. Bin, amoin mèm, mi gingn pa pou moin la. Amoin, pa grav, parske mi oi touzour koman mi té viv la, mé avan mi té viv, mi té éré, moin. Zordi mèm, mi na pa moin la, mi fé plézir mon zanfan. Mi donn banna avan, moin. Nou koné pa le, larshitèk la fé, bin, li la bien fé sa, li. Fé kan li la, ma manièr li la fé le ti kartié la, bin, rogardé. Konm in dé sité, konm la, li vien fé la, bin, ou oi dan kaz demoun, ou fenèt, demoun, ou oi ali. La, non. Si mi doubout mèm, mi kontan. Sa, oui, la, mi, mon ti plézir, pétank, bin, rod gèp. Sa, mi èm sa, té. Ousa i trouv gèp ? Ah, la, partou la, dan le kartié la. La Rocade, na gèp ? Ah oui, si le pié d'boi, dan le koin limèb. Mi rod in ti pé partou, kan ariv sézon le gèp la. Ah, banna i vé dir, oui, oua ke lé dan sa. Lé dan sa, rod gèp la, oui. Apré, nou fé bann ti barkèt konmsa. Apré, nou fé bann ti ropa avèk. Shakinn i mèt 10 éro. Mé nou ashté lé zépis, kari, tout, in ti zafèr pou boir, nou fé kui dèrièr la bibliotèk laba. Parske nou fé in ti fèt, nou, dan limèb, nou na pa la plas. Tro séré, i zèn demoun isi. Sa i mank anou in ti sal. Parske nou na in ti sal té la, mé sé pa bon, na demoun i abit anlèr. Toultan na kominion, na batèm, na konfirmasion, bin, demoun i èm fété. Kan i ariv Noèl la, ah, sé la fèt té la, ou ariv té la, é ou pas a kaz inn, ou pas a kaz lot, lé kri aou. La mizik par isi, la mizik par laba. Mé tout nou koné lot, vien, lot vien, lot i pas kaz, lot pas koi, é ziska gran matin, ah, é La Rocade dan la vi. Na bonpé zénérasion, an zénérasion, néna, in. Mi di mèrsi mon ti madam, tout, la donn amoin kat zanfan, é mon kat zanfan, é mi souèt azot ke zot i réisi zot lavnir tout, é ke in zour zot i mèm, na fé zot va réisi dan la vi. Mèm lé dir, mé éspèr zot va réisi. Zot va batay pou alé gagné, pou alé gagné, pou na fé atann pa tout ariv dovan zot konmsa. Parske amoin, ma répon rien. Mé ma parti, ma démèrd amoin pou arivé. Ma pa ariv loin lékol, moin. Mé ma gingn an sort amoin dan la vi. Big up le coiffure, fé omoin 7, 8 an i koif anou. Ninport kèl koif, ninport kèl désin, gardé shèf, in, i analiz la sitiasion. Le samdi, nou vien koifé, konm ou voi la mèm. Na mèm lé fiy i vien koifé, mèm lé zansien, lé jenn, in pé tout, tout lé zénérasion. De sité an sité, bin, zot i fé antann azot parlé. Fine pran labitid pas la min dan tèt. I pé avoir in not méyèr koifèr, mé koif aou vréman konm ou voudra ke koif aou. Sé pa rienk zistoir larzan, sé in pastan, sé in plézir osi pou moin osi. Olié atann salon koifèr 10, 15 éro. La, in ti kamarad amoin mèm, voilà. Isi, na tout. Pork é pti poi. Nou komans koifé, dé, troi gars dan la kour, ofiramézir, bin, le son la, la pas in ti pé partou. Kartié i rès kartié mèm, in. Ah, sé konm mèm sa. Pétèt aport nout kiltir dedan sak nou fé, oui. Osi Mandela, osi mon son fi, apèl la, é. Bin, moin, mintnan, sé, mi kontanpl lé shoz. Koifèr de ri rès koifèr de ri. Moin i fé tout pou dada nou, bin, nou fé tout osi pou dada li. Nou tout, nou antann anou bien. Déza, shové kafrine lé dir pou pousé, alor si i araz ankor. Erèzman ke mi fé football, i èd amoin évadé in pé. Koman i apèl tèr la ? La Rocade ! Voyaz i komans, mi sap in kou. Mi éspèr zot la bien aprésié bat karé dan la vil Sin-Dni èk nou. Nou artrouv in not foi dan in not épizod Rakont Anou.